Ani sinimungka Nirmal Debroma Ang khorok Hindu family ni borok ang 2015 o hingke Joy Guru dikhana kha tei Joy Guru ni mantra Joy Guru ni boy ang poriha tamo hingke ang wanchu guje abono muthangjana lama angna hinai abono sukna hawa thana ni lama angna hinai abono sini pholano muthangna ni lama hinai ang songmani 2017 o hingke khoroksa ani kumui oron angui bo ano Jishu ni kothma kahamno thapanya ni haike bo apro ano saka nung Jishu no nung sida sini Jishu no nung saijaman nung buni kugo khada khnaka ni boano sangka apro ang saka Jishu hile saimano haipano bobote ang sawimanya Kristan hile saimano haipano ang bobote hahai ang siwisia apro 2017 o hingke akumui oron ana amo haike sapai haike ang tei second time bo ani thani phaikya apro sawa ano nung tabo phas hazala te pholaga thani mungoi nung baptisma ngnai ja musung ingka ungna musungo haike ang phas hazala te pholaga thani mungoi ang baptisma angka 2017 February o ang manka haike 2018 o hingke believer Eastern Church ang training center o 25 din tongwikha hostel by practical by ang 1 year ang khlaikya gobangma rangko sarongno tuyi problem mungoi ang aroni lamo phaikya haike olo haina hai CFI yo ang join khlaipiuka CFI yo 1 year ang training khlaikya aboni yagulo arabo haine beton nongno tuyi gobangma problem phayo ani nukung kha solia ani nukung family kha ang ani belaka solia gorib ani sampot krei ani bagai kaitoni samung tangto diphano ang kisa sigda mano hinai ang nai ang gorib ni bagai ang manai GDT program ungkha 2022 sini sarmo sangsong boro phaikya program khalekya tei gobangma serai khnai soho 20-25 jon hai kakha apro disciple ang puro simung mangka serung mangka disciple no tuye sini sarmo sangsong phurungmani yagulo ang belaike ani pola thangjaka ani belaik rakha apuro ang wanchuka ang bo haikeno oje Jisuni sagri rok je samung tangma haike a disciple ni je phurungman tui samung tangnani bagai ang bo tini tiar khainaka tini ang bo ya prisena hini tiar rangkha duita denomination ang samung tang phaikya haipana ajaga bo ang mission no torjaka ang denomination mung no torjaka ang sijaka amo torjaka tamangke Jisu no torjagya kaitor no torjagya apro denomination si torjaksiu tabo ang je saimangka Jisu si koto kaitor si mothangnai kaitor si jingno phiyoknai Jisu si jingno lama phun ang sika ka tabo ang tiar njak basajak kaitoni samungno tangnani ang rangpusano torjagya tamo ingke ang kaitoni samungno tangna bagai tini no hoite paithak jora tamungni siming khiyasak jora ang kaitoni samungno tangnani bagai ang tabo tiar tong haini bagino ani nukung agi hindu nukung tongpru belaika khaksama manya nukung belaika tongthoma manya nukung ani nukung go wala sulai kese kereng kebangma phayo jungjal kebangma phayo sori hayar kebang mangu doktor go kebangma mathanglayu ani bihik ani ama babu ani takuk buku kebangma ang help ma khayu haipano tabo aboni yagulo kaitono manmana hoite o je jungjal dukhu kosto sori hayangma abo joto Jisuni mungoi hakjalma angkha praise the Lord ang tabo kaitoni sungsa saimanka kaitor busu joroti kubui abo angkika kebangma hajar bororong tongko kaitono siniya kaitor butui kaitor mothangnai da tabo ya prisana kaitoni samungno tangai kebangma sungsani bororo kaitono manya borong manani ingthon ang belai salaijaka Jisuni mungbai kaitor ana hamjangmani bisingtei bini busa hini bono songmani bisingtei ang belai salaijaka o sungsani jolma jolsabai ang hakjalangkha o sungsani je bororo nungoi jawai khela dula kebangma layu ang abobai gedal jagleya ang sekango busuksi o sungsani jolma jolsabai kerungja gedal ja honisaka grade nungkha suwak nungkha kebangma bokha haya wansuka mokol haya bai nasika samung haya tangkha ang abo je pro kaitono mano jotto ang yakare de abo jotto ang salaijaka tabo ani sago kuno nisa jinis kuno kaisa hamya samung khlainan bagai ang ani khau wansugya ang mokol haya bai nasikliya ya khamya samung haya wa tangliya ang tabo jotto nisa jinis yakarkha te samung haya yakarkha tabo Jisuna sika Jisung ka belaika khoranya kireng phurungnai kireng haya bagino kaitono belaika hamai maru ang hahai khoroksa sugyano bo yasang mani bagai bini thani belaika sukjak ang bini thani wa ang belaike rungjak sijak kaitor ano yasang mani bagai ang bono belaika hamai maru kani rabar nungkha kaitor mari khlaima bai no boba thawa abonya solitu age ang bobo hoyok tongmani abon bagi kaitor belai ka hambai asuna hambai